وخصوصا الحاج محفوظ الشيخ محمد مختار خارج وجدي الشيخ عبد الرحمن صديق بن حسين والشيخ عبد الرحمن خصوصا سبب الولاية على ما نوى به شيخنا وإلى خضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يصب عبدا عابد وظهر الظاهر. رضي الله عني وعنكم وعن المسلمين. Alhamdulillah, mari terus kita belajar untuk bersyukur kepada Allah, karena yang paling pertama dan utama kita ini adalah selalu dan senantiasa mengucapkan Alhamdulillah. Di hati kadada satu nikmat yang datang ke wadah kita kecuali adalah pemberian Allah. Dan diusahakan hati kita ini himung teterusan, hati kita ini gembira teterusan. Karena bila hati kita senang gembira, berarti kita termasuk orang yang terima kasih lawan Tuhan. Kenapa jadi himung? Karena nang memberi ini kada sing ampihan menjulung, kada setiap jam, setiap saat. Hinak kita setiap detik, pandangan kita, pendengaran kita, gerak dan diam kita, kasih sayang yang diberikan sini, cinta kepada sidin, cinta kepada kekasih sidin, cinta kepada orang-orang yang mencintai sidin. Ini nikmat yang luar biasa yang diberikan Allah. Belum lagi kita ditakdirkan dan dijadikan orang Islam yang dikehendaki selamat oleh Allah, dan orang yang beriman, yakni orang yang diberikan oleh Allah anugerah untuk mempercayai Allah sebagai Tuhan dan Nabi Muhammad sebagai Nabi dan Rasul. Ini adalah nikmat terbesar daripada Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan bini-bini laki-laki jangan lagi memandang nikmat itu sekecil apapun. Cuma yang menjulung nikmat itu adalah yang maha agung, yang maha besar, yang maha sempurna, yang maha dari segala maha. Jadi hati kita disuruh senang. Karena menurut Imam Ghazali, yang pertama dan paling utama, hati itu selalu senang dan gembira. Dan hati itu akan senang ketika memandang yang memberi itu Allah Rabbul Alamin. Dan mudah-mudahan dengan rasa syukur kita menggunakan nikmat itu ke jalan Allah Ta'ala. Jadi 4 rukun syukur itu kada boleh lepas. Jadi pertama, memandang semua nikmat datang daripada Allah, hati senang karena yang memberi Allah, untuk mengucapkan Alhamdulillah dan menggunakan nikmat-nikmat Allah kada lepas kecuali ke jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini malam nang kawa mendudukkan kita dalam majlis ta'lim ini pertolongan Allah. Dan kita niat nuntut ilmu ini izin daripada Allah Ta'ala. Jadi kada ada kehebatan kita. Dan yang kita syukuri betapa kita merasa beruntung dipilih oleh Allah salah satu hambanya untuk di majlis ta'lim, majlisnya Habibina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Jadi nang disyukuri betapa Allah memberikan anugerah, memilih kita di antara hambanya, didudukkan sidin di dalam majelis kekasih sidin. Itu majelis ta'lim adalah majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salawat serta salam tiada henti-hentinya tercurah selalu kepada insan termulia sejagat raya. Beliau adalah Sayyidul Kaunain wa Safi'is Sakalain, mahbubin 'inda Rabbil Masyriqain wal Maghribain. Tidak lain dan tidak bukan beliau adalah junjungan kita, Habibuna wa Syafi'una wa Qurratu a'yunina, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana sangat amat kita dambakan akan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik hidup di dunia terkhusus nanti di negeri akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tercurah dan tertuju selalu juga kepada para sahabat beliau, kerabat keluarga ahli bait beliau, dan orang-orang yang mengikut jejak langkah beliau dari dulu sekarang ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Innamal a'mal binniyat. Jadi kita berniat itu menjunjung tinggi suruh Rasulullah. Berarti kita menghargai di antara niatnya sengaja aku nuntut ilmu karena melaksanakan suruh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, mudahan barataan dalam keadaan sehat walafiat jasmani dan rohaniyahnya baratan. Amin ya rabbal alamin. Yang kita harapkan wujud-wujud rohaniyah kita ini kanyang terus. Rohaniyah kita ini terus dapat makanan yang bergizi. Jangan sampai rohaniyah kita sehat, rohaniyah jasmaniyah kita sehat, roh kita garing. Biar aja awak kita garing tapi rohaniyah kita sehat. Menandakan rohaniyah itu garing selalu berduka cita, kada terima atas qada dan qadar Tuhan, selalu menganggap nang digawi Tuhan ni salah, selalu nang dipadahkan apapun nang didatangkan Tuhan kada cocok lawan aku. Memangnya kita ini hamba atau Tuhan? Amun kita bujur hamba, tugas hamba itu menerima. Tugas Allah memberi. Tugas Allah itu mengatur, kita ini siap diatur. Orang siap diatur menerima. Nang menerima berarti hamba. Bila kada kau menerima berarti kada hamba. Mudah-mudahan Allah membukakan hati kita sehingga rohaniyah kita ini sehat barataan, sehingga apapun yang terjadi semuanya minallah wa illallah, datang dari Allah, kembali kepada Allah. Tidak ada satu sumber kecuali datang daripada Allah dan kembalikan kepada Allah. Jangan sampai kepada yang lain selain daripada Allah. Hakikatnya halikun itu hancur, illa wajhahu, kecuali Allah dan nurnya, yakni Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita barataan yang hadir, rohaniyah kita khususnya disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Kita meneruskan pembicaraan daripada seorang Syekh al-alim al-allamah al-arif billah, Syekh Abdul Samad bin Abdul Rahman Falimbani, yang mana beliau dalam kitab Bidayatul Salikin yang sidin lebih luaskan daripada Bidayatul Hidayah karangan Qutbul Ulum Al-Imam Ghazali. Di antaranya nasihat sidin adalah, maka apabila selesai engkau daripada sembahyang fardu asar itu, maka jangan engkau masgul sibuk melainkan dengan seumpama yang dahulu, yakni hendaklah engkau kerjakan seperti yang tersebut. Kemudian daripada sembahyang zuhur dahulu, seperti menuntut ilmu yang memberi manfaat pada agamamu, atau menolong kebajikan kepada segala manusia, atau berbuat ibadah
ibadah yang sunnah seperti membaca Al-Quran dan segala wirid atau berusaha kepada segala sesuatu yang membawa kepada kebajikan kehidupan di dunia, yang menolong kepada kehidupan di negeri akhirah. Jadi silin batuntong sembahyang isyar kayak sembahyang zuhur juga. Yang pertama itu nuntut ilmu nang manfaat dulu. Kemudian salam maksudnya itu kan 4. Yang kedua itu mengamalkan ilmu dengan ikhlas. Yang ketiga mau jatuh jadi khadam, mau jatuh jadi sesuruhan, mau jatuh menolongi orang. Dan disifat menolong ini kada pilih-pilih. Lopang bah kenal benar lalu ditolong benar, sedangkan nang kada kenal padahalnya sangat perlu. Dan inya umat Rasulullah, inya hamba Allah Ta'ala cengangi bujur-bujur. Setiap umat Nabi Muhammad tuh cengangi bujur-bujur. Ada kada di hatinya tuh nama Rasulullah. Punya ada nama Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, berarti ketika kita mencenganginya, kita sedang mencengangi hakikat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita memandang kulit baju ini macam-macam. Ini kadang ada warnanya jabu warna-warni ya Allah. Ini ada hitam, ada kuning, ada ungu. Apalagi? Ada merah, macam-macam. Kayak tujuan. Lang luar aja nih kayak tujuan. Inggi. Cuma ingatakan bahwasanya seikungan wujud manusia, ikungan wujud manusia itu rahmat Allah Ta'ala. Ainur rahmah wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini harus dilatih bujur-bujur. Kada kawas sekadar ilmu, kada kawas sekadar tahun, kada dilatih. Kada kawa merasap, ini sekadar memandang tapi kada hilang pulang. Kenapa? Kada akon melatih. Kada ada seikungan wujud kita ini selain daripada hakikatu rahmat daripada Allah Ta'ala. Kalau sudah rahmat dan ainur rahmahnya huwa Sayyiduna Muhammad. Ikam nih mirip penalawan Abah Ikam. Aku bila melihat Ikam nih kekenangan lawan Abah Ikam. Bila melihat Ikam nih kayak itu tojakannya. Ketika kakaya kita melihat anak orang, anak seseorang yang kita kenal. Di saat kita memandangnya, kita seakan-akan melihat ayahnya. Di saat kita mengasihinya, di saat itu seakan-akan kita sedang bercakap dengan orang yang kita kenal. Makanya Sayyidatuna Khadijah berucap di saat memandang Sayyidatuna Fatimah al-Gharra'il Batul. Sayyidatuna Khadijah tuh sering memandang wajah Fatimah, memandang wajah putri silin sini. Kenapa? Karena wajah Sayyidatuna Fatimah itu sangat mirip dengan wajahnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di saat Rasulullah kadada, di saat Rasulullah berdakwah, di saat Rasulullah mentauhidkan manusia, menyampaikan bahwasanya Allah itu esa, tidak ada tanding dan banding bagi Allah Ta'ala. Di saat Sayyidatuna Khadijah sedang kangen dengan Rasul, dipandang wajah Sayyidatuna Fatimah al-Gharra'il Batul, karena memandang wajah Fatimah seakan memandangnya wajahnya Habibina Muhammad. Karena wajah anak Rasulullah yang paling mirip dengan Habibina Muhammad adalah Sayyidatuna Fatimah al-Gharra'il Batul, ibunya Sayyidina Hasan wal Husain, ya. Al-Hasan summal Husain summal Husain lin-Nabi. Allahumma salli wa sallim alaihi. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim alaihi. Allahumma salli wa sallim alaihi.
sallallahu alaihi ya Rasulullah. Alhamdulillah. Kayak itu tuh. Jadi inya ini secungkungan diulah Tuhan, kada ada yang lain kecuali berkat Rasulullah. Hilangkan inya, timbul nang sebujurnya. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Diharapkan kita ini jaka kawa kada sekedar tahu membaca dan kada sekedar tahu ilmunya, tapi kayak apa pandangan hati kita nang bujur. Mun sekedar ilmunya ya itu, tapi rasa kada kulihan. Rasa biasa. Akhirnya kalau kada akan membekas. Kenapa kada membekas? Karena sekedar hanya duduk di ilmu. Orang nang belajar baudu dan orang nang belajar cara sembahyang, tapi kada suah baudu, tahulah basah. Orang ni tuntong belajar baudu mulai nang sunnatnya, mulai nang wajib tahu ini, tapi kada suah baudu. Basahlah. Kada basah. Kenapa jadi kada basah? Emang kada suah baudu. Ilmunya cara baudu faham, mengerti, tapi kada suah digawi. Nah, itu. Jadi ilmu dan amal itu bujur tutuk serakai, tuntung menuntut, kemudian dipakai. Biar sedikit demi sedikit maklum kita ini kada wali. Jadi aku aja tuh ulun ini sangat awam ya Allah. Jadi ampuni ulun ini kadang kayak ini pang adanya ulun sudah, tapi ulun sudah berusaha, tapi kadang kaganangan, kadang kada. Tolong ya Allah, tolong. Gimana malam lah yang kawat tuh itulah. Ini mah ganang pacar nang meninggalkan, aduh sama pang yang menangis juga, nang tadi menangis juga, ini menangis juga. Cuma menangis ini ditinggalkan orang. Ini sama dia menangis, anu dirubah ya tangisnya. Alhamdulillah. Bila lagi kita berisi rasa murni parak bana sudah, tinggal menunggu antriannya aja lagi. Siapa nang terdahulu jangan ada, undanya Israel kada tahu Tuhan nuk, ya lah. Tidak jaki mempatah Israel, ya Jibril, Mikail, Israel kada sekedar hafal lah. Bahari lawan guru dilajari sidin, kemudian paling kada Fatihah. Jadi milanya Fatihah baca anu jadi pinanduban lawan Israel ini satu harapan agar Israel ini datang karena bisa adab lawan kita. Rasulullah memadahkan tahaddu tahabbau, ujar Nabi kita berhadiah-hadiahan saya berkasih sayangan. Setiap hari dikirimi, setiap hari dibari, setiap hari minta sampaikan maulah. Mun orang tuh hanya bangun guring sudah lontong pian diunjukin. Tang hari kena nasi kuning pulang. Soalnya pangguru jah mudahan tangkar. Ya apalagi hari-hari nang kaita. Tahadu tahabau, berhadiah-hadiahanlah niscaya berkasih sayangan. Jangan malaikat nang orang soleh aja tuh hal jazaul ihsan ilal ihsan. Ya Allah, kebaikan tuh akan dibalas dengan kebaikan. Karena kan tahu banyak dibari duit dibari maka itu baikan bananya kai nang mana nang bawa rong situ bila ulun nukar gulaan 3 biji dibari sih gulaan aja tapi hari-hari jadi manisnya tuh sampai ke rumah walau rumahnya tuh pada manis tapi manisnya sampai ke rumah. Allahumma salli ala Muhammad. Anu sambil sudah wa'lamu anna bikum Rasulullah, ketahui oleh kamu bahwasanya pada diri kamu itu wa'lamu anna bikum Rasulullah, ada rahasianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dah itu jadi ini latih pandangan terus.
Pada siapa? Pada anak, pada bini, pada orang lain lagi. Gitu maka dosa disuarakan, melatih hati, melatih memandang agar lalu kena kadada nang dilihat lagi kiri dan kanan, muka belakang, atas bawah, biar mun dibari Tuhan kena kadada lagi jihad atas hilang kena tuh cuma kan kau belawasan itu punya belawasan biar karam itu nang karam nang ada nih kakaraman pian punya kada buku ciak Muhammad kada akan tabulik ujuran hilang ya kita nih kakaraman ya kakaraman minta dan timbul nu tenggelam menurang nang karam bujur tuh kada ada yang dilihat lagi lah menurang tuh ada setuju tenggelam atas bawah banyu aja mun sudah atas bawah nur aja semuaan kada lagi jihad nang dinding langit tuh kada ada bumi itu mun Allah memberi Allah banyak orang kakaraman tuh ada nang mesti tenggelam saya coba ikut pelampung tenggelam sebatang awak menang orang tenggelam nah itu bujur menang kakaraman tuh alhamdulillah syaratnya tuh kadang ngalih kurang nih memikirkan dunia itu aja karena dunia itu musuh Allah dan musuh wali-wali Allah. Dunia itu biar kada dipikirakan ya hidup di dunia juga. Kalau pun kaya iwak tuh memikirakan banyu, mun sawat tuh iwak kada bisa berkunjung di banyu tuh yuk apa? Iwak bungol juga udah bawa, jujur juga. Mun iwak mulai lagi diintaluakan dalam banyu sampai diranakakan dalam banyu, sawat kada bisa berkunjung bujur, desa bujur iwak bungol. Kita nina mulai masa ajali di alam nur sudah dilahirkan di alam nur keluar iya tuh ada pinandu unsawat tuh ada pinandu kurang lebih 11-12 dari waktu tadi makanya ini belajar berkunjung kayak apa menyelami dan menyerap hakikat daripada nur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan karamakan ngaramakan luput juga bajam-bajam apa yang bajam-bajam mun hakikat langit itu nur Sayyidina Muhammad bumi hakikat nur seorang lipang berdiri di mana maka antara di atas mulai kepala di hakikatnya langit di antara telapak batis ke bawah itu hakikatnya bumi berarti di mana tenggelamnya sudah apa nang bapak jam nah tak kuyak-kuyak Allahumma salli ala Muhammad. Di mana lagi adakannya? Ini kalau sudah wa'lamu anna fikum Rasulullah. Dahanlah ini kurangnya. Ujuran untuk dunia ini kada dipikirkan dia hidup di dunia juga hidup kada lepas apa biar kalau paman kada dipikirkan mau guru aja kurang nang kada mikirkan tuh pak kada mau kayaknya kurang makan juga pengganjangnya lagi yalah apa bahasa ini nangnya kepanasan kehujanan guling di embedan rumah orang tuh apa ngarannya menurut bahari kita kurang gila bang bahari iya sehat kalinya padahalinya malam kada berselimut kadang panas kada berpayung makan bakas surang aja ini kada bergaringan ini di otaknya kada di dunia ini mula sakit tenan itu masuk ke sini ini sehat kadang ayam tuh kan pinandak buruk dimakannya sudah sehat ini guring kena jam berapa jam tengah hari ke panas kan dunia kada masuk otaknya saat ini tertawa saat ini menangis cuma jangan nurutin itu bang ini lumput tulang gitu menandakan
Karena ad-dunya itu musuh Allah dan musuh wali-wali Allah. Cuma ngaran kita hidup di dunia, kayak apa di dunia ini dipergunakan sebaik mungkin untuk nanti bekal kita negeri akhirah. Itu ya, karena ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini ladang untuk bekal negeri akhirat, sawahnya dunia. Alhamdulillah. Jadi mau dia menolongi siapakah lah. Munya kada kawajo menolongi, mendoakan larang. Ini munya kada kawajo sudah menolongi, membantu. Jangan beri duitnya kada ada jua. Ya kalau ini jakanya ini kada ada jua. Mendoakan sudah. Mendoakan. Doakan orang-orang yang di kampung itu nah anu barataan tu nah dosanya diampuni Allah. Ya kalau anak zuriatnya dijadikan orang saleh wassalihah dan sekampungan itu selamat dunia dan akhirah. Masalah Tuhan mengabulkan kada tu hak Tuhan. Ini urusan Tuhan penting, kita minta sekampungan minta kayak itu. Iyalah. Ya nang kada berdoa tu umpat dua selamat berkat nang berdoa tadi. Engko itu kudu kada lagi ulun berdoa aja. Tiwasnya pengoler nyawa ni dah sapahirian hidup. Ada apa-apa? Anda mengerti, insyaallah mengerti, karena kita duduk di majelis taklim. Bila kita tuh rancak mendoakan anak orang, kita rancak mendoakan zuriat orang dengan sampai kena ikhlas, walau awalnya kada ikhlas juga, tapi berkat nang cangkal, berkat tugul, berkat istiqamah, berkat mudawamah, sampai Tuhan berikan ikhlas di dalam berdoa itu, dasar bujur meminta kepada Allah, memohon kepada Allah, kita dan semuaan orang sekampung ini selamat dunia akhirah dan mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sampai ikhlas sehingga di saat kita meninggal dunia, di saat itu kadang mungkin anak cucu buyut kita bermaksiat, maka insya Allah ada orang-orang soleh yang mendoakan inya dan inya selamat dunia akhirah. Itu kena tungai. Di saat kita kada hidup semasa mereka lagi, di saat kita di alam kubur, anak kita, cucu kita hidup, dan mereka kita kada tahu, terkadang mereka bermaksiat, terkadang mereka melakukan mungkar dan ini dan sebagainya. Ada orang-orang yang mengganti berkat pian hobi mendoakan sampai pian ikhlas. Ada kena orang-orang yang dijulungi Tuhan keikhlasan mendoakan sehingga anak cucu buyut kita umpat selamat dunia akhirat. Itu balasan Tuhan. Inya Allah pengurusannya. Kita ni dasar kada tahu ya Allah, mun Allah tu maha tahu wa antum la ta'lamun. Kita nang kada tahu tu. Mun Allah bah. Tinggi. Al-mudahan nang hati ibu-ibu atau nang pina koler mendoakan anak kurang apa alihnya. Inggih. Kalau pina cucu kita, anak kita kena buyut kita sudah dikubur, kata kau lagi mendoakan. Nah, ada berkat pian nang ketujuh bersedekah, ketujuh nang ikhlas meminta dan memohon kepada Allah. Ada kena beruntung betuhai nang mendoakan anak kita, cucu kita, buyut kita. Mudahan cucu saan itu menjadi orang alim dinya. Mudahan min ahli taqwa, mudahan jadi orang nang sukses dunia akhirat. Kabul sukses, iya nang datunya dikubur tadi tak angkat derajatnya. Nggih, abahnya diangkat Tuhan, kainya diangkat Tuhan, datunya diangkat Tuhan. Saban malam cucu nang buyut nang alim ini mendoakan zuriatnya usulihim wa furuihim. Berkat doa datu tadi juga pulang. Kembalinya ya Allah, berkat datu tadi ketujuh mendoakan orang lain, berkat ketujuh memintakan ampun, berkat ketujuh meminta kepada Allah agar semuanya selamat, sukses, berkah dzurriyyatan thayyibah min ahli taqwa min ahli salih was salihah. Anu inya ada rahasia yang disembunyikan Tuhan. Dan jangan koler itu aja tuh. Nggih. Kawaja ambil berokok tuh kawaja. Nyahati juga main lah. Kawaja. Nah itu. Kemudian jensirian termasuk bahasa itu melaksanakan ibadah yang sunnah seperti membaca Al-Quran.
dan segala wirid dan berusaha kepada segala sesuatu yang membawa kepada kebaikan atau kebajikan kehidupan di dunia dan dunia yang menolong kepada akhirat. Jadi dunia jaka berdagang tuh kulihan ja, jadi hasilnya tuh kawa kesan menolong akhirat. Ini kita ini ya, menabungnya tuh dinyatakan kada menabung di sini kena tuh pasti ternikmati. Mun menabung di sini kada tentu ternikmati. Kenapa? Bisa juga kagusangan, bisa juga hilang. Kadang 100% tuh ternikmati. Mun menabungnya tanggesan kena 100% ternikmati. Apalagi ikhlas pulang. Dan hendaklah engkau tentukan tiap-tiap waktumu itu akan bahagian daripada wiridmu yang tertentu. Sekira-kira tiada lalu tiap-tiap wirid yang tertentu pada suatu waktu itu kepada lainnya, supaya nyata bagimu berkat segala waktu itu, seperti yang hamba sebutkan segala wirid itu di dalam risalah yang bernama Al-Urwatul Lusqa fi Silsilatil Waliyil Asqa Sayyidi As-Syekh Muhammad Seman. Nya guru sidin saya Seman ini guru sidin. Ya Allah qutbul aqwan saya Seman insyaallah. Jadi di saat kita tuh memuji Seman, peguruan daripada napangarang kitab ini peguruan Datuk Kalampayan ya Allah. Maka Datuk Kalampayan itu senang benar sih bila guru sidin itu disebut-sebut. Senang benar. Kayak seorang anak nih, seorang abah nih, ketika anak ini disebut anak si anu telah sukses atau meraih juara pertama, wah senang kan? Tenang. Apalagi termasuk Tuan Wali Syekh Abdul Samad bin Abdurrahman Palembani. Palembani ini adalah guru sidin Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Seman Al-Madani. Ya Allah. Maka Syekh Seman ini rajanya bisi cinta lawan Rasulullah. Ya Allah. Ahbabuna fillah Allah wa aqsamu billah Allah sesaman. Ya, ahbabunan sematlah ahbabunan mehimungi Syekh Abdul Samad bin Abdurrahman Palembani dan mehimungi Datuk Kalampayan, dan kita dapat berkatnya, dan mehimungi Habibana Ali bin Muhammad bin Hasan terus. وكل ولي من
صدري في الأكوان للناس شارع الفرد قطب الوقت والوقت كله لأمري مجيب يا مريدي وطائع بدور الهادي وهي سواطيع الله سيسمن وعليه الله أنا في الدنيا أحمي بصدق وفي العقبى له أنا شافع أنا في الدنيا حبيب مريدي إذا أتى بصدق وفي العقبى له أنا شافع